Сийлахь волу Дала кхидӀа вайна схьадуьйцу бусалба нах муха хила беза керстачу нахаца. Царах къаьстина Дала ши нах буьйцу, уьш жуьгтий а, жӀар динехь берш а. Эцу кепара Дала кхидӀа схьадогӀуш долу аяташ чохь буьйцу, кхидӀа хьалха дӀадахана долу сураташкахь санна, мунапикъ нах. Дала мунафикъ наха инзаре дукха буьйцу сурат Бакъара чохь, тӀаккха Али Ӏимран чохь, сурат Ниса чохь, уьш инзаре Дала дукха буьйцу уьш. Церан боьхалла, церан ирчалла, церан гӀиллакх, церан амалш, церан ямартло, церан тешнабехкам, тӀаккха шаьш бусалба дин пайда ца бар совнаха, бусалба нахана уггар дукха зе деш берш бу мунафикъ нах. Мунафикъ нах уьш муьлш бу хьуна аьлча, керстанех бӀаьрг, лерг, ког, куьг ша берг уьш бу уьш. Керстанех кхетам царна хьекъал луш, царна шайгахь мел болу ницкъ а луш нах бу уьш. Уьш уггар чӀогӀа кхераме нах, уггар чӀогӀа бусалба динна мостагӀой, уггар чӀогӀа бусалба динна зе деш нах бу уьш. Цундела бу уьш хьалха вай ма-дийццара, АллахӀ Дала шен сийлахь долчу Къуръанан чохь билгалбаьхна: «في الدرك الأسفل من النار», уггар лакхарчу Ӏазабехь хир болуш болу нах бу и мунафикъ нах. Цу мунафикъ нахана долу Ӏазаб иблисна а хир долуш дац. Цу мунафикъ нахана хин долу Ӏазаб я жуьгташна, я жӀар динехь болчу нахана а хир долуш дац. Аьлчи, иблис а, жуьгтий а, жӀар динехь берш а, иштта кхин болу, ша болу нах а, ша берриге шайна тӀехулахь хир болуш, церан ша йолу мода, соьла, цӀий, ша йолу бехалш шайна тӀеӀенаш. Шайнаш хир ю царна, кхечайнаш шайна тӀеӀенаш, оццул боьхачу ирчу хьолехь уггар боьха Ӏазабехь хир болу нах бу и мунафикъ нах. ХӀунда аьлча, уьш иштта хӀунда хир бу хьуна аьлча, жуьгтий шаьш жуьгтий бу бохуш бу. Аьлчи цара шайгахь доцург ду ца бахь. ЖӀар динехь берш шаьш жӀар динехь бу бохуш бу, шаьш боцурш бу ца бах цара. Эцу кепара кхечара а, амма хӀокхара шаьш бусалба ду бохуша маттаца, амма дегнашкахьа вукхарна санна дегнашкахь керстаналла ю церан. Цундела царна Ӏазаб уггар чӀогӀа хӀунда хуьлуш ду хьуна аьлча, эхартачу дийнахь дер ду, цара шайн матташна тӀехьа шайн дегнашкахь доцург дуьйцун дела ду бохуш. ХӀай ийман диллина болу нах, аша ма лоьцийла гергара жуьгтий а, я жӀар динехь берш а гергара. Муха лоцур ву гергара кхин верг ахьа кхечу динехь верг? Дела лоцур ву хьайн гӀонца. Аьлчи ахь хьо бусалба ву бах, дори жуьгти ву, я дори жӀар динехь ву. Ахь цуьнца гергарло муха лоцу, муха хуьлу хьо цуьнан гергара, муха хуьлу иза хьан гергара? Хуьлу ахь цунна гӀо дар тӀехьа керста бусалба стаганна дуьхьал. Ахьа гӀо до жуьгтичунна а, ахьа гӀо до жӀар динехь волчунна а, бусалбачунна дуьхьал, бусалба дин дуьхьал. Масала, и бусалба нах бойуш ву, бусалба нах латтана тӀевиъна, бусалба дин цо охьатеӀош ду, бусалба нах цо охьатеӀош бу. Амма ахьа воьдий, мотт бетта цунна, гӀо до цунна, хьайн кхетамца, хьайн Ӏилманца, тӀаккха хьайн гуш дерг дӀадуьйцу ахь, хьайн хезнарг дӀадуьйцу ахь, хьайн хиънарг дӀадуьйцу ахь. Цу кепара леладеш ду гергарло керстанахца. Хьайн ницкъ ма бу царна гӀо до ахь, хьошалла до ахь, царна яа ло ахь, мала ло ахь, меттиг ло ахь. Хьайн дегӀаца гӀо до ахь. Хьо мунафикъ ву. Аьлчи дин чуьра ара а волу, цхьа а шеко йоцуша, муртад хуьлу хьох. Амма хӀетте а хьо муртад волуш а кхидӀа хьо бусалба ву бохуш хьо лелаш ву, тӀаккха хьо мунафикъ хуьлу. Аьлчи уггар боьха Ӏазап ду хьуна. Цундела Дала боху, хӀай ийман диллина болу нах, аша ма лоьцийла керстачу нахаца гергарло, доцца аьлча. ХӀунда? Хьо нагахь санна цаьрца гергарло лела ахь лацахь, хьо царах цхьаъ хир волун дела, хьо ийман диллина хир воцун дела. Ахь хьо бусалба ву боху, цо даккха Дала хьоьга деш ду хӀара къамел. يا أيها الذين آمنوا, хӀай нах, хӀай! Шаьш бусулба ду бохуш болу, шаьш ийман диллина ду бохуш болу, хӀай нах, хӀай, шоьга деш ву ша хӀара къамел, боху Дала. ХӀун къамел ду иза? «لا تتخذوا اليهود», аша ма лоьцийла я жуьгтий а, «والنصارى», я жӀар динехь берш а, «أولياء», гергарло. «بعضهم أولياء بعض». Уьш вовшашна юкъахь мостагӀалла долуш балахь а, амма шун дуьхьала церан гергарло тасало шуна. Шун дуьхьал церан барт хуьлу шуна, боху Дала. «ومن يتولهم منكم فإنه منهم». Амма хаийла шуна, хӀай ийман диллина болу нах, нагахь санна шух цхьамма, я иш массара а, я шух цхьамма керстагца гергарло лоций, цунна иш гӀо дой бусалбачу нахана дуьхьал, бусалба дин дуьхьал, бусалба пачхьалкхана дуьхьал, «فإنه منهم», иза царах цхьаъ ву шуна. Нагахь санна ахь жуьгтичун гӀо динехь бусалба стагана дуьхьал, хьо жуьгтий динехь ву хьуна. ЖӀар динехь волчун ахь гӀо динехь, хьо царах ву хьуна, ахь мел чӀогӀа къамел дахь а, хьо бусалба ву хьо, хьо мел чӀогӀа хьаьжцӀа ваханехь а, ахь мел чӀогӀа хьуьжарш ехкинехь а, ахь мел чӀогӀа маьждигаш динехь а, хьуна Къуръан дагахь хууш далахь а, хьо царах цхьаъ ву аьлча, хьо царах цхьаъ керста ву хьуна. ХӀунда хила йиш йолуш вац бусалба стаг керста нахана гӀо деш, царна гӀонча хилла дӀахӀоьттина, бусалбачу нахана дуьхьал ваьлла. Керстагаца лело мегаш дерг и хӀун ду, йохкар-эцар ду, дуьненан цхьацца хӀуманаш ду, нагахь санна ахь и лелош волу и керстаг шеца и хӀума дуьненан вацахь бусалбачу нахана дуьхьал тӀом беш. Амма валахь, тӀаккха хьо цуьнах цхьаъ хуьлу. Ахь хьо мел чӀогӀа бусалба ву бахарх, хьо керстагана гӀо деш валахь, цуьнан байракх а айина, цуьнгара герз схьа а эцна, цуьнгара алапа схьа а оьцуш, цуьнан дин дӀа а хӀоттош, цуьнан хьукум дӀа а хӀоттош, тхо шуьца ду бохуш хьо дӀахӀоьттина валахь, хьо царах цхьаъ хир ву, аьлча уьш санна керста хир ву хьо, ахь жӀар дӀа ца олларх. Хьо уьш санна керста хир ву, хьо хьаьжцӀа вахарх, хьан хьаьж къобал хир дац хьуна, аьлча хьо керста ву. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, хьох муртад хуьлу, хьо дин чуьра араваьлла хуьлу. Ахь дан дезаш дерг тоба хуьлу, шахӀадат далош, и Дала дале хьалха, айхьа керстанал динера аьлла хьайна тӀе а лоцуш. Нагахь санна хьайна лаахь, декъала хила. ХӀунда аьлча Дала кхидӀа хӀун боху: «إن الله لا يهدي القوم الظالمين». Баккъалла АллахӀа нис ма ца до къам, зуламе долуш долу ша. ХӀун къам ду и зуламе дерг а? Дера ду, ша бусалба ву бохуша, жуьгташца а, жӀар динехь болчаьрца а, иштта кхечаьрца а гергарло лелош берш бусалбачу нахана дуьхьала. Дала кхидӀа хьадуьйцу тӀаккха цу мунафикъ нехан сифат, гӀиллакх. Шайн дегнаш чохь и цамгар йолуш болу нах, мунапикъалла долуш болу, керстаналла долуш болу и нах ган ма го хьуна, «يسارعون فيهم», сихлуш цу керста нахах дӀакхета. Сиха гергарло дӀатаса гӀерта уьш цу керста нахаца. Со шуьца ву шуна, со шуна дуьхьал вац шуна, со шуна реза ву шуна, стен тӀехь гӀо дийр дара шуна, бохуша, шен ницкъ ма-ббу гӀо до цо. Цо хӀун до аьлча, цу мунафикъ стаго кхечу бусалбачу нахана ша деш дерг кӀелхьарвоккхуша, хӀинца ша царах ву ца алийта, со вайна пайденна воьдуш вай, вайна гӀонна воьдуш вай, вай кӀелхьардаха воьдуш вай, тӀаккха вай и ца дахь, вайна зе хир дай бохуша, и хӀумаш дуьйцуш, и бахьанаш лоьху цо. Аьлчи, цунна хаьа, керста нахаца чу веана волчу мостагӀчунна, масала, я бусалба нахана дуьхьал болх беш волчу мостагӀчунна гӀо дар нийса доций, цунна хаьа. Цунна дӀа а хӀоьттина, цуьнца герзанца дӀа а хӀоьттина, я вуьшта муьлхха кхин гӀо дар цунна и нийса доций хаьа цунна. Амма тӀаккха цо шена цхьа бахьана лаха дезаш ду, ша цига хӀунда вахана аьлла, ша кӀелхьарвоккхуш. Иштта кхидӀа а бес-бесара бахьанаш дуьйцу цара. Амма цо шадерг а дуьйцуш дерг бакъ дац, и царна гӀо дан хӀунда вахана, чу веана волу цу керстигийн дог а, царна гӀо дан воьдуш волу, ша бусалба ву бохуш волчу хӀокхуьнан дог а, шиъ а цхьатерра керста ду. ДогӀу керста чу веана волу керстигийн дог керста ду. ХӀокхуьнан ша бусалба ву бохуш волу, цу керстагана гӀо дан лууш волу, гӀо деш волу, хӀокхуьнан дог керста ду. Цаьршинна шина даго и шиъ тӀе а туху. Цаьршинна матто хӀуъа дийцахь, вукхо ша жӀар динехь ву бахахь, хӀокхо ша бусалба ву бахахь, цаьршинна шина даго цаьршиннах ши ваша во. Цаьршинна шина даго вовшах тухуш ву и шиъ. Цундела вахало иза. ХӀунда аьлча, масала, хьайн даганна дезаш доцург ахь дан ма ца дойцу. Хьайн даганна санна стаг ца везахь, хьо и волче а ца воьду. Хьо цуьнца охьа а ца хуу, ахь цуьнца хабар а ца дуьйцу, хьан цуьнца самукъа а ца долу. ХӀунда аьлча хьан дагана и ца веза, хьан цуьнца цхьа а гӀуллакх дӀа ца доьду. Мел чӀогӀа суна пайда балахь дийр дац ас цуьнца цхьа а хӀума а олахь. ХӀунда аьлча хьан даго и тӀе ца лоцу, хьан дагана и ца веза. ХӀунда аьлча и дагана везар, ца везар и чӀогӀа хӀума ду. Я нагахь санна хьуна дагана цхьаъ везавеллехь, хьан цунна сагатло, и гича хазахета хьуна. Цунна гӀо диъча сагатло хьан, новкъа догӀу хьуна, хӀун дича гӀо дийр дара те ас хьуна олий, балане хьожу хьо. ТӀаккха цуьнца охьахаа лууш хуьлу хьо, хӀума кхалла лууш хуьлу хьо, цунна цхьаъ сагӀа дала лууш хуьлу хьо, цунна самукъа даккха лууш хуьлу хьо. Хьайн дагана и везарна, хьуна цо кхин дина дика а доццушехь. Хьо меттахь дерг хӀун ду? Цу мунепикъан даг чохь дерг керстанал ду, цу керстаган даг чохь дерг керстанал ду. Маттаца цаьршимма хӀуъа дийцахь, доцо ша жӀар динехь ву боху, хӀокхо ша бусалба ву боху. Амма дегнаш цаьршинна цхьатера ду. Цундела цаьршинна вовше караво. Цаьршинна Ӏалашо цхьаъ хуьлу. ТӀаккха цундела цара хӀорш цаьршимма хӀун до? ХӀокхо ша бусалба ву бахахь, хӀокхо ша кхиниг ву бахахь, цаьршинна Ӏалашо цхьаъ хуьлу, болх цхьаъ хуьлу. Аьлча бусалба нах бойуш, бусалба дин охьатаьӀош, бусалба нахана цӀераш кхухкуш, чу веана волчу керстеган дин дӀахӀоттош, цу тӀехь къахьоьгуш хуьлу иза. И ду иза, ша дерриге. Цундела боху Дала: «فترى الذين في قلوبهم مرض». Хьуна ган ма го шайн дегнаш чохь и цамгар йолуш болу нах, мунапикъал, керстанал долуш болу нах. ХӀунда аьлча керстаналла, мунапикъалла и ша дерриге цамгар ю дега. Иза дӀайоккхуш долу хӀума ийман бен дац. Цундела Дала мунапикъаллий, керстаналлий и шиъ цамгар лору. Сурат Бакъара чохь ма-аллара: «فيهم يقولون», цара боху цу мунафикъ наха хьежал муха олуш ду, шаьш керста нахаца гергарло леладар бахьана хӀун ду боху цара, хьажалахь: «أن تصيبنا دائرة». Цара вайна зен дан кхоьру ша, боху цо. Цара вайна го барна. Масала, хӀинца и керста нах хьа а баьхкина, цара вай эшор ду, тӀаккха цара вайна зен дийр ду. Цундела зен ца дайта гергарло дӀатесна ас цаьрца, боху цо. «فعسى الله أن يأتي بالفتح». ТӀаккха Дала боху: «Ша вац шуна толам луш верг, шен карахь дац иза». Ткъа Дала толам лур ма бу цу пайхамарна а, боху Дала. «بالفتح», Макка хьаяллар тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала цунна и бала а белла толам. Макка хьа а йиллина цунна. Цул совнаха кхин яккха керстанийн гӀаланаш хьа а йиллина, даккхий латтанаш схьа а диллина Дала цунна. И дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна а, радияллаху Ӏанхум, Дала дуккха а толамаш белла, вайна ма-хаъара, сиратехь, дийцарехь. Цо хӀун гойту аьлча, Дала боху: «Шу ма кхера царах, царах кхера а лой, царах кхера а лой, цаьрца гергарло дӀа ма таса, шаьш бусалба ду ца боху аша». Шена тӀе товш: «فتوكلوا على الله إن كنتم مؤمنين», ма аьллийца Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш кхерабелча ФирӀавнах. Аллахьана тӀе товжа, нагахь санна шу далахь ийман диллина. ТӀаккха хӀун меттехь и бохург ду Дала? Дала бохург, хӀокхахь и бохург и ду. Нагахь санна шу ийман диллина далахь, «فعسى الله أن يأتي بالفتح». Ткъа аса, Аллахь, ватахь ма бу шуна Макка схьаелларш, шуна гӀо деш, шуна толам луш. «أو أمر من عنده», я шегара кхин цхьа хӀума лур ду ша шуна, боху Дала. ХӀун хӀума ду иза, боху тафсирехь Ибн Касирас, кхечара а, и керста нах эша а бина, шен пурбанца эша. Цаьргара эша ял хьайоккхур ю, боху. Аьлча джизья. ТӀаккха и меттахь и мунафикъ нах а дахкохь буьйр бу, шаьш лелийна хилла долчу хӀуманашна а, шаьш дийцина хилла долчу хӀуманашна а бусалбачу нахана. Вайна зен ца дайта гергарло дӀатосуш ву со олий, керста нахана тӀебоьлху уьш. ТӀаккха Дала боху, амма юха ша бусалба нахана толам белча, уьш ша тӀаккха дохкош буьйлуш хуьлу, шаьш лелийна долчу хӀуманна. Дала кхидӀа хьан боху: «ويقول الذين آمنوا». Юха и мунафикъ нах шайна гучубевлча, таханлерчу дийнахь муха хуьлу? Таханлерчу дийнахь муха хуьлу? Хьуна цхьа дика хеташ волу стаг, масала, хьан букъ ларбеш хилла волу стаг, я хьан лулахо хьуна дика хеташ хилла волу, къакъ аьлла хьуна мотт тоьхна караво. Къакъ аьлла хьуна зе дина караво. Хьуна тӀе пӀелг хьажийна караво. Хьуна тӀе цӀе кхоьллина караво. Хьуна тӀе тешалла дина караво. Керста нахе. Керстачу нахе хӀара хьенех ву минехь и ву шуна. ХӀара шуна дуьхьал ву шуна. И лелош ву шуна, шуна дуьхьал болх беш ву шуна и. Шу ца дезаш ву шуна и бохуша, бес-бесара кеп-кепара цӀераш тохкий, цу бусалбачу стаганна мотт тухий цу керста нахе, цу керста нахе шайн хьукмаца цу бусалба стагана я хан тоуьйтий дӀахьажо иза, хӀаллакво, 15-20 шо я гуттаренна олий хан тоха. Я воьйту цо и цаьрга. Цундела Дала боху, юха и мунафикъ нах шайна гучубевлча бусалбачу нахана, хӀунда аьлча и бусалба стаг хеташ, и дика лулахо хеташ, цуьнгара гӀо схьа а оьцуш, цунна гӀо деш, цуьнца цхьаьний кхиъна а волуш, цуьнца дика а, вон а долуш ма варий цара, вовшийн диканна а боьлхуш, вовшийн вонна а боьлхуш. Амма дӀахьаьжча, хӀара мотт бетташ хилла, керста нах безаш хилла, керста нахега мотт тухий, шеца хьалакхиъна волуш волу и стаг цо воьйту, дӀавохьуьйту, хан тоуьйту, тешалла до, мотт туху. ТӀаккха юха гучуволу хьуна, цецволу хьо. Хьажа, 20 шарахь, 30 шарахь, я 5 шарахь, я шарахь суна вевзаш, суна дика хетта хилла вара хӀара стаг. Хьажа, иштта хилла-кх, керста нахаца болх беш хилла-кх хӀара, олий хьо цецволу. Дала муха боху аятехь? «ويقول الذين آمنوا», ийман диллина болчу наха олу: «أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم؟» ХӀорш бу хӀорш чӀагӀонаш йина хилларш тхуна, шаьш ийман диллина ду тхо санна бохуш. Хьо санна ву со бусалба дин дезаш, хьо санна бусалба ву со бохуш, соьций ламазе лелла, соьций Делан некъа тӀехь лелла, соьций марха кхаьбна, соьций маьждиге лелла. Ша со санна ву, соьх цхьаъ ву бохуш хилла лелла волу стаг хӀара ву, хӀара мостагӀчуьнца ма ву. ХӀокхо тешалла ма ди суна, хӀокхо мотт ма туьйхи, хӀара царна балха ма ваха, хьажахь бохуша, хӀара бусалба стаг цецвуьйлу боху Дала цу мунафикъ стагах. «إنهم لمعكم». Цара олура, баккъалла а шаьш шоьца ма ду, аьлча, цу мунафикъ наха олура, баккъалла а шаьш шоьца ма ду, аьлча, ийман диллина болчу нахе. «حبطت أعمالهم», боху Дала. Цу мунафикъ нехан ша йолу Ӏамал дӀаела хьуна. Ега. ЦӀаро дечиг муха дагадо, иштта ега. Аьлча цо хӀун гойту, цу мунафикъ нехан Ӏамалш хуьлуш ю тӀаккха. Мунафикъ стага тасбихь доккху. Мунафикъ стаг «ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах» олу. ТӀаккха мунафикъ стага ламаз до, мунафикъ стага марха кхобу, мунафикъ стага Къуръан доьшу, хьаьжцӀа а воьду, сагӀа а ло. «يراءون الناس» ма боху иза Дала, шаьш деш долу дика гойту цара, аьлча диканаш деш ду тӀаккха цара, сагӀа а ло цара. Амма Дала муха боху, Ӏамалш ю церан, дика Ӏамалш ю. Ламаз дар, тасбихь даккхар, марха кхабар, хьаьжцӀа вахар, сагӀа далар, иза дика Ӏамал ю. ТӀаккха Дала церан Ӏамалш хилар гойту. Амма хӀун боху Дала? «حبطت أعمالهم». Амма цара йина йолу церан Ӏамалш хӀаллакьхилла хилла, егна, дӀаевлла, ша къобал ца йина, эхарт дийнахь царна цу Ӏамалшах бала пайда хир бац. ХӀунда? ХӀунда хир бац и пайда? Керста нахаций цара болх бина дела. Керста нахана уьш гӀончой хилла дела. Керста нахана бусалба нах бойуш цара гӀо дина дела, мотт биттина дела. Керста нехан бӀаьрг, лерг, ког, куьг уьш хилла дела. Керста наха шайна луш долу алапах Ӏехабелла хилла дела. Керста наха шайна луш долу кхидолу диканашах Ӏехабелла хилла дела. Керста нахана тӀе а тевжина, шайн къам, шайн мотт, шайн дин уггар хьалха охьатаӀийна дела. Шаьш шарӀ дӀахӀотто гӀерташ къахьега дезаш меттина, керста нехан дин дӀахӀоттош къахьегна дера, Дала ша церан ша йолу Ӏамал хӀаллакйина боху. Цундела мунафикъ стага цхьаллиг цхьана кепара къахьега ца оьшу, тасбихь доккхуш, ламаз деш, марха кхобуш, сагӀа луш, хьаьж цӀа воьдуш, я муьлхха кхин диканаш деш, я маьждигаш дохкуш, я Къуръан доьшуш, я хьуьжарш йохкуш, мунафикъ стага мискъазарратал къахьега ца оьшу. ХӀунда аьлча, «حبطت أعمالهم», церан ша йолу Ӏамал хӀаллакьхилла боху Дала. Ша и къобал йийр яц, уьш мел бу керста нахаца царна гӀо деш, царна гӀончой хилла, церан белшах белш тоьхна, церан омраш кхочушдеш. «فأصبحوا خاسرين». Цу кепара эхарт дийнахь уьш хили эшна, тилбелла, дан хӀума доцуш, кӀелбисина. ХӀунда? Дела хили цара тӀехула шаьш бусалба бу бохуша, кийрахь керстанал леладеш, керста нахана гӀо дина дела. Сийлахь лекха волчу Дала, боху Ибну Касиро, магош дац, хьарам деш ду ийман диллина болчу нахана цара гергарло леладан жуьгташца а, жӀар динехь болчаьрца а. ХӀара къамел деш верг Ибну Касир ву. «الذين هم أعداء الإسلام وأهله». Шаьш болуш болу и жуьгтий а, и жӀар динехь берш а мостагӀий исламан дин. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, жуьгтичо а, жӀар динехь волчо а, цӀеллиг цӀа, цкъа а цӀа бусалба стаганна а, я бусалбачу пачхьалкханна а, бусалба динна а цхьаллиг цхьа дика дийр дац, цара мел деш долу хӀума даиман вон хир ду. Бусалба нах Ӏехийна, тилийна, шайн динах юхабаьхна, эцна, байина уьш охьатаӀор бу цара. Цундела хӀора бусалба стаг ларвала веза царах. «ثم أخبر أن بعضهم أولياء بعض», боху Ибну Касиро кхидӀа. Юха Дала кхидӀа хьан хаийти вайна хьадийца, и жуьгтий а, и жӀар динехь берш а, вовшийн гергара хилар. Аьлча, ийман дина болчу нехан гергара хила йиш йолуш вац жуьгтий а, я жӀар динехь верг а, цкъа а. Цкъа а вовшийн гергара хила йиш йолуш бу уьш. ХӀунда аьлча: «ومن يتولهم منكم فإنه منهم», боху Ибну Касиро кхидӀа. Ткъа мила валахь цаьрца гергарло дӀатеснарг, иза царах цхьаъ ву. АллахӀ Дала лардойла вай шен дин доьхкинчарах а, керста нахана гӀо дечарах а. ХӀунда аьлча керста нахана гӀо дар шен дин дохкар ду, шен дин дохкар иза дин чуьра аравалар ду, цунна даиман гуттаренна жоьжахати хир ю.